problemlerniñ fundamental probleması asıl da Qırım işğalinde yata dep aytmağa mümkün. Em insan aqlarınıñ Qırımda bozulması, em milliy mirasımıznıñ yoq etilmesi, em tilimizniñ sınıflarnıñ açılmaması, tilimizniñ, işte, devlet tarafından yoq etilmesi kibi faaliyetlerni işğalciler işletkeni sebebinden bu kibi şaraitlerde eñ azından saqlanılma probleması bile endi meydanğa kele ve bu saqlanılma meselesinde, mence, er birimiz çoq faal olmalımız ve tilimizni eñ baştan inkişaf ettirmeli. İşte, bu kibi problema meydanğa kelgeni sebebinden, elbette ki, bunıñ temel problemasını çezmege kerek, yani Qırımnı işğalden qurtarmaq ve Ukraina ükümeti, akimiyeti bu yöñelişte çeşit türlü formatlarnı meydanğa ketire ve böyle formatlardan biri, demek, Qırım platforması oldı ve malüm olğanı kibi, şimdi Ukraina Birleşken Milletlerniñ bu platformağa böyle bir halqara teşkilâtnıñ statusı berilmesini bekley eken. İlmi ağa Umerov bizle canlı bağda, Milliy Meclis reisimizniñ muavini, bu meseleni onen laf etmege planlaştırdıq ve sadece bu mesele degil. İlmi ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sağ ol. İlmi ağa, Zelenskıynıñ çıqışını diñlegendirsiñiz, er yıllıq, demek, millet vekillerine çıqışta bulundı, çeşit türlü Ukrainanıñ tış ve iç siyasetinde alıp barılğan faaliyetlerini aytıp keçti. Amma biz, işte, qırımtatarlar olğanımız ve Qırım mücadelesi ile yanğan insanlar olaraq, aslında Qırım meselesiniñ Yeterince köterilmesi ile asıl da memnünsiñizmi? Aytqanlarından memnünsiñizmi? Nasıl mına sizge çıqış, begendiñizmi? Krımskaya platforma ötkerilgen künlerde azçıq areketlerini begengen edim. Em bir intervyüda aytıp da taşladım, Zelenskıy bir şeyler yapa bizge dep. Amma devamı körünmey. Ondan başqa aytacaq şeyi de yoq. Başqa meselelerini baqsaq, qırımtatar meselesini degil, bücet meselesi olsun, arbiy küçlerniñ destekleri olsun, tasil meselesi olsun, sağlıqnı saqlamaq problemaları olsun, epsinde problema bar bu devlette. Bu Zelenskıynıñ yolbaşçılığında yaramay bir yerge areket yapa bu devlet. Yani Amma siz... qırımtatarlarnıñ meselesini ayırı da alıp laf etecek olsañ, kerçekten de bir şeyler yapıla. Ne kibi? Krımskaya platforma keçti. Zakon o korennıh qabul ettiler. Til problemaları üstünde çalışalar. Bizni desteklegenleri körünsin dep çalışalar işte. Amma siziñ fikriñizce mına bu Amma umumiy alğanda neticesini ep bir Ğaliba körmeycemiz. Amma, mına, İlmi ağa, siziñ fikriñizce, bu kibi qırımtatarlarğa binaen, aqaten de çoq beklegenimiz faaliyetlerniñ yapılması, bu Zelenskıynıñ şahsiy böyle bir qırımtatarlarğa yahşı munasebeti ile bağlımı, ya da, mına, başqa böyle bir amaçlarnı, maqsatlarnı taqip ete. Mına siziñ fikriñizce, 30 yıl devamında qabul etilmegen bir çoq meselelerniñ Zelenskıynıñ kadentsiyası müddetinde qabul etilmesi ne aqta ayta? Mına bu qarışıq, qalabalıq vaqıtlerde bir qaç tane meselemizni kerçekten de qabul ettiler. Amma olarnıñ ükümetiniñ içinde bir qaç tane yahşı insanlar bar. Men bellesem, olarnıñ areketinen beraber bir qaç tane meselemiz keçti. Şimdi men köz aldımda tutqan insan oldı ministr oboronı. Reznikov. E, men bellesem, onıñ areketi çoq faydalı oldı biz içün. Yani, ATR telekanalına yaratılğan problemlerni köz ögüne almasaq, belki de öyle ola bile, amma keçken sene yüz bergenlerni. E. Yoq, men şimdi bir qaç tane meseleni ayttım, çezilgen meselelerini ayttım. Çezilmegen meselelerini aytacaq olsaq, o ebet bastırar. E, yayınımız da asıl da yetmez dep tüşünem. İlmi ağa, bağdasıñızmı? Üzüldi ğaliba bağ. İlmi Ümerovnen Milliy Meclis reis muavini ğaliba ya teknik problemler meydanğa keldi, ya birisi İlmi ağağa telefon açtı, o sebepten bağ üzüldi. Şimdi daa bir kere onı bağlamağa tırışar bizim musafir muarrirlerimiz, ümüt etem, ğaliba bar İlmi ağa. Alo, İlmi ağa. İşte. E. E. İlmi ağa, daa mına umumiy vaziyette çoq yahşı körünmegen areketler yapıla ve ya da asıl da yapılmı dep aytıp keçtiñiz de, mına umumiy vaziyet aqqında da laf etmege ister edim, zira şimdi çoq böyle faal şekilde Rusiyeniñ em Qırımğa bugün Reznikovnıñ aytqanına köre bir çoq, demek, askerlerni ketirgeni haberini aldıq, em de Ukrainanıñ şarqiy bölgelerine, şimaliy bölgelerine asker yerleştirgeni ve çoqlaştırılğanı aqqında böyle haberler alına. Mına siziñ fikriñizce bu şimdi Rusiye tarafından yapılğan böyle bir sadece Şantajmı, blefmi, bir de bir, bilmeyim, siyasiy preferentsiyalar qazanmaq içün ya da aqiqaten de Putin yaqın vaqıtta, mına, 2014 senesi ücüm etkeni kibi, Ukrainanıñ diger bölgeleri, diger vilâyetlerine de ücüm kerçekleştire bile? Bütün dünya aqılını toplamasa ve kerek derecede cevap bermese, Rusiye er şeyni yapa bile, basıp alır Ukrainanı, epsini olmasa, yarısını alır, Dneprge qadar. Amma bu aslında mında mantıq barmı, logika barmı, nege kerek şimdi bu areketni Putinge kerçekleştirmege, zaten içindeki Putinni, Putinniñ logikasını añlatıp olamaycam, çünki başqa logika onda. Belki asıl logika yoqtır da. Mantıqsız. Bir dane tezis üstünde çalışa, Sovet Birligini Rusiye imperiyası dep tiklendirmege. Putinni diñleseñ, Kazahstan da, Uzbekistan da, Qırğızistan da, episi Rusiye. Ukraina da. Onıñ içün onıñ logikasını aytmaq pek qıyın. Amma Oña er vaqıt cevap bermek kerek. Cevap küçlü olmaq borclu, adekvatnıy olmaq borclu. Bu küçlerni toplağanda bizimkileri de sıñırğa çekip küçlerini toplamaq borclular. Amma şimdi liniya razmejevaniya deyler, episi Ukraina topraqlarında tura. 91 senesiniñ sıñırları boyunca baqacaq olsañ, episi Ukraina topraqlarında şimdi. Kirdiler, basıp aldılar, liniya razmejevaniya qoydılar, daa bir buçuq kilometr bizimkileri daa şarqqa qayttılar, episi Ukraina toprağında. Amma Azerbaycan yapqan şeyni iç ögrenmeyler ğaliba. Çünki onıñ aqqında laf yürsetmeyler. Amma öyle körüne ki, bugünde-bugün yapılğan bu kibi areketler daa çoq Ukrainağa yapılğan degil de, böyle şarqiy Ukrainanıñ ittifaqdaşlarına, demek, bir message kibi körüne, çünki bir taraftan, işte, olar asker yığalar, diger taraftan, Putin çıqışta bulunıp, NATO ile keliñiz, demek, muzakereler başlayıq, NATO özüniñ mevcudiyetini şarqiy bölgelerge yerleştirmesin, dep. Ve bugün alınğan haberlerge köre, yaqın vaqıtta ve atta belki de yedinci dekabr künü Putin ve Bayden arasında böyle bir video konferentsiya ötkerile bilecegi ihtimalı aytıla ve Rusiyeniñ devlet adamı Uşakovnıñ aytqanına köre, bu kibi video konferentsiya vaqtında olar, demek, havfsızlıq garantiyalarını ve NATOnıñ şarqiy bölgelerge yerleştirilmesi meselesini muzakere ete bile. Belki de, Putinniñ bu em baarde, em şimdi yapqan areketleri, demek, Baydenlen körüşip, NATOnıñ Ukrainağa kirmemesi içündir ya da böyle bir, belki de, onıñ mantığı bar, belki de, bunı şimdi o talap etip çıqarmağa planlaştıra, preferentsiya qazanmağa planlaştıra, Olar bunı Saqlamadılar. Er vaqıt açıq-açıqtan ayta, Ukraina NATOğa kirmeycek dep. E. Rusça aytqanda, onı taktikası, ya budu svoih zaşişçat. Ukrainada Rusiye tarafdarı bayağı bar. Tarafdarı olmasa da ruslar bar. Ve oların çağırmasalar da kelip защищать etecek. Amma Ukraina zaten özüniñ yolunı, bu Yevroatlantik yolunı özüniñ Anayasasında belgiledi. Yani ruslarnıñ bizge, yani Ukrainağa siz NATOğa kirmeyceksiz dep aytqanı, bu asıl da Anayasağa ve qanunlarğa zıt kelgen bir şeydir. Çünki Ukraina 2010 doquzmı, 18mi, yoq, 2017 ğaliba, men yañlışmasam, senesinde bunı özüniñ Anayasasında belgiledi, yani özüniñ NATOğa ve YESke integratsion istiqametini. Mında daa çoq mına NATO ülkelerine ğaliba message kete. Siziñ fikriñizce, NATO ülkeleri Putinniñ bu şantajını tez şantajınen oynay bilelermi ya da olar oña iç te baqmaycaqlar ve Ukrainanıñ integratsion bu istiqametinde sadece Ukrainanı destekleycekler? Baqmasalar yahşı olur edi. Çünki baqqanları qorqqanlarday körünecek. Olar er vaqıt özüniñ siyasetini aytmayıp, Putinniñ közüne baqmağa da tırışalar kimerde. Bir qaç tane devlet bar NATO azalarından qaviy turğan soyları, olarnen beraberlikte başqalarına da aytmaq kerek er vaqıt, Putinge inanmaq olmaz, bu tek Ukrainanı degil, bütün Avropanı ya da bütün dünyanı sistemasını bozmağa azır. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün ve qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi Ümerov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz İlmi ağanen, demek, Ukrainanıñ Qırım qaytarıluvı yöñelişinde yapqan faaliyetleri, hususan Qırım platforması meselesini, Ukraina prezidentiniñ, demek, bu yöñelişte yapqan faaliyetleri ve ya yapmağan faaliyetlerini ve şimdi Ukraina sıñırlarında yüz bergen bu kergin vaziyetni muzakere.